Jameun, i likot meuseujid nyan na ureueng seumeubeuet. Alif beureue, alif beureue, i, alif beureue, u, a, i, u, ba, di beureue, ba, ba, yu beureue, bi, ba, gi beureue, bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk idéh watèe, "Keu nyoe, pajoh, pajoh!" Yah deungoe pajoh bu, lalu pajoh bu, deungoe pi rukok lah sebab. Yah rukok, nyang deungoe bajèe, tang tu, duek rukok. "Keu nyoe, bèk ka aye, mau kucumpam kau yôh." Ikeu lam nyoe, alif dua barèh, anun dua barèh, na keu ipa min kabarikum in kuntum. Untuk oleh apa yang kuntum, anak kamu makan ma kau. Ku gom rumoh-rumoh watèe kau. Geulakèe gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, gaya-gaya lapat dua dan tinggai geu. Geukheun bak aneuk laén nong, "Ah, Nur, putai ah, ka eu adoe kuputai keu nyan. Pu alif dua barèh, anun dua barèh, na in kuntum ikheun. Ka peunoh kan? Ku ék kèe keudang, kutumpom yub meudeh lé." Tapi buet babah jarang jameun. Lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lewat nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi bèk, geudhôt lé teungku bèk. Ujak u dayah geudumpang keu ié. Bèk neuk deuh-deuh dan teungku aneuk lôn. Kujok keunoe, kuyue peunoh agama, neupeunoh ileumèe bacut. Bèk neuk deuh-deuh. Oh, ma ya, tantang ilabon haji tinggai beureukoh.